Naniniwala ka rin ba sa mga sayings na ito na the rich people, they have a minimum of seven income streams tapos the rich people, they let their money work for them. Do you also believe sa mga sayings na ito? What if sasabihin ko sa iyo na most of the sayings or itong mga sayings na ito, hindi siya applicable to most of us. And in fact, believing in the sayings or itong mga quote na ito, is actually the reason why hindi pa natin na-achieve yung target goal natin or yung financial success na pinapangarap natin. So in this video, yan exactly yung pag-uusapan natin na itong multiple sources of income or letting your money work for you shouldn't be the goal for you. So yeah, if you're interested, make sure you check this video out. Hi guys, Yuppilu here. And isa sa mga financial books na nabasa ko when I got started sa financial journey is that is yung rich dad poor dad, diba? And we all know na dun sa book na yon, uh, yung pinupush talaga dun is letting your money work for you. Kaya when I was when I was able to work, when I started working, uh, graduated from college, yun talaga yung goal ko magkaroon ng multiple sources of passive income. Tapos um, letting my money work for me. Kaya yun nga um, dami kong ganap like I I tried so many different things from blogging to looking for financial advisor career from doing my work and so on and so forth investing and and what not and para sa akin parang sobrang tagal na na-achieve yung financial success na pinapangarap ko and even right now uh, kahit I'm at the level na I'd say comfortable na ako parang uh, may may meron something talaga na pulling me down And dito ko na realize na oh ano, like ang dami kong ginagawa, ang dami kong ganap. Like uh, I do I do have a consulting business, I do um, I do content creation, ito I do uh, play to earn games tapos I do investing, I do crypto. Sobrang daming ganap and just recently I was reminded na um, diversifying or having multiple income streams shouldn't be the goal at first. Shouldn't be the goal at first. And Parang it's a wake-up call for me and I want to share these insights. And uh, let me know if agree ka rin ba dito sa idea na ito. But I want to share itong sinabi ni ni Alex Hermosi that really made me think na, oh ano, dapat um, creating multiple income streams shouldn't be the goal now and letting your money work for you shouldn't be the goal as this moment. So if you're interested... Ito yung sabi ni Alex Hermosi. Now, quick context, Alex Hermosi is siya sa mga business gurus. So, if you're a marketer, kilalang kilala mo siya. He's the author of the $100 million dollar offer and also $100 million dollar lead. So, in the business world, in the marketing world, uh, he's very well known. Tapos, especially in content creation then he's one of the best uh, business uh, content creators. So, everything about business, sobrang ganda ng mga contents niya. And, yun, I was, I saw this post and na-realize ko na, Oh ano, parang uh, it's applicable not just to me but a lot of people also who are, who wants to get rich. So sabi niya dito sa post niya, sabi niya like in my early 20s, I had nine income streams and I was poor. <laughs> The reason I was poor was simple. I was spreading myself too thin be between nine different things. I thought I have to have multiple income streams because I have heard that's what rich people did. Turns out rich people have many income streams after They made all their wealth with one main income stream. Then I realized that I had to go all in in one thing, build my wealth, and then diversify that wealth later on into multiple income streams. I was messing up the order. Don't make the same mistakes I did. So yung ginawa din niya, yun niya, multiple income streams. Until he decided to just really dive deep into. Uh, I believe yung yung main business talaga niya is yung gym niya. So gym and then penalizes young gym and we're able to create. basically uh, nasa gym business na siya and was able to exit yung business niya for uh, i forgot how much uh, in, in millions of dollars yun but uh, once he got rich dun na siya nag diversify and oh ano like i also know a lot of people yung mga friends ko like they they got rich in one thing after they got rich dun sila so nag diversify like a friend of mine like into crypto yung crypto yung nagpayaman sa kanya, after that one, doon siya nag-diversify. Isa naman is content creation, he was, uh, he got rich through content creation, after that one, ngayon may multiple businesses na siya. And, uh, at the same time, uh, I also have a friend who's into digital marketing, selling courses and products and programs ngayon into different, mul uh, multiple sources of income na. and and a lot of times, we realize, and doon ko na-realize na, oh, ano, like, right now, sobrang dami nating ganap, sobrang dami nating racket, What if we could just focus on one thing? And yung one thing na yun, yan yung magpapayaman sa atin. And from there, dun tayo magde-diversify. So yung point ng video na ito is that wherever you are in your financial journey, iba iba talaga yung strategy natin. So again, depending on anong level ka na ngayon, mag-iba yung strategy. In fact, uh, I also saw this post from a uh, from Traders, ano to, The Traders Podcast na post. Uh, sabi niya dito na, tapos na ako sa pagalingan at padamihan ng kita. That was amateur trader's pride. Nasa risk management phase na ako, na ang trading wherein preserving my capital is the utmost priority over bigger gains. So, dito, uh, most traders, di ba, uh, minsan pakita ng mga screenshots, pakita ng mga gains, and yun, sabi niya dito, na tapos na siya sa pagalingan at pakita ng kitaan. His focus na on risk management. So, kung paano ma-preserve yung capital niya. So, basically, Uh, yun nga, in whatever stage right right now, mag-iiba yung strategy. In fact, even si Boy Tapang, if kilala niyo si Boy Tapang, yung kumakain ng ipis, kumakain ng kung ano-ano, uh, sabi niya dito, uh, tapos na ako sa ganyan. Kasi uh, yung context nito, chinalin siya na kumain ng itong itlog, tapos itong kobra, tapos sabi ni Boy Tapang, uh, dati, again, kumakain siya ng ipis, kumakain siya ng mga kung ano-ano, kaya yun, may nag-challenge siya kanya. Pero sabi niya, tapos na ako sa ganyan, may pera na ako, hindi ko na isusugal ang kalusugan ko dyan. So, basically, yun, kumita na siya na pera, hanap na ng different other ways to diversify or other ways kung paano siya makakapag, uh, paano siya kikita na not risking yung health niya. So, same thing, same thing din ito sa investing. So, like, paano ba natin ma-apply ito sa investing journey natin? So, eto nakita ko kasi, and it's kind of funny, <laughs> kind of funny because I also believe this one, like, the rich people, they let their money work for them, di ba? And yan yung goal natin dito 'di ba, lodi lifestyle, we let our money work for us. The problem is the rich people <laughs> ginagawa na ito. The problem is hindi pa tayo rich, 'di ba? Hindi pa tayo rich. So, ano ba yung how can we let money work for us kung wala naman tayong money to let work, to let them, to let them work for us, 'di ba? So, <laughs> kind of funny like, oh, ano like, focus tayo on investing to let our money work for us. And yeah, it's good na pa konti-konti we invest. Kasi magka-compound naman yan. Pero the, the big idea dito is that uh, instead of chasing letting money work for you, okay, we get rich first. We get rich first in a sense na we need to get that money first. So we focus muna on our income generating asset which is ourselves, our income ability, how we earn money. So that may be in your job. So focus ka on your job. Paano ka ba ma-promote? Paano ka ba, paano ka ba mag-double yung income mo so that you can invest more. Or let's say for example in your business, focus on one thing sa business and paano ba, paano ba, uh, ano tawag nito, like we can scale yung income. So in fact, sa akin personally, uh, yun nga, I'm also kind of thinking ano ba yung gagawin ko. Like I have maraming ganap, di ba? Like consulting, content creation, what's that one thing to focus on so that once malaki na yung kita, do na tayo mag-diversify. So, yeah, I, I'm not sure if you agree with me dito sa idea na to, like, the rich let their money work for them. So, instead of focusing on letting our money work for us, we get rich first. We focus on income-generating asset, which is us. And then, at the same time, uh, don't diversify yet, especially in terms of madaming mga racket. So, focus on one income stream, nakikita ka na malaki. And from there, if you get rich, Don't tayo mag-diversify. So, let me know your thoughts. Do you agree sa concept na ito? Focus first on one thing, diversify later. Let me know your let me know your thoughts in the comment section down below.